Patala whātua tamua lau Samoa Entertainment TV mai e pia, I le whaai unga o le nei vai aso ai usi mai le whaafonga. O le talatoa tuli loa e so o tanga I le whaasalalanga. A le sunga Samuelu o whai e lungo le Facebook, mata wai le swafa, o le tina whai pisinisi ya mei. O le tae ona le lana, wai leo sifa inga leo leo le mauta o le aingo Samuelu. Peita aina whaamao nia mai il pulenga mtanga rengo leo leo. Le tau nua tua I totonu o le tangi e le tina whai pisinisi lea, I le mtanga renga e whaasanga I le sunga Samuelu. Samuelu lava lea, e ana mōri mau e pe ona ieta ua wasilia le lua tau sanga o nofo ma leo leo. Whaata siai ma le mōri mau o le isfo I tangata nu Samoa o lo nofo I fafo. Ai, o lo te ena ma lo sir komsina o mtanga renga, mōri mau o Samuelu, mai atu wa ia ele taliton wina. E whaasanga I whaalawe lea na tupu le masino a perila luafe lua tasi. Lea na maliu whaafo se ia I le atali ia onga I lingwistea wa Samoa, tu au maletino. O le mta upulea pe ona ta ua mai tono mtanga luenga. E aru los fa inga leo leo le falo Samuelu, a o taati ai le tangia mei whaasanga I le moli mau. O los fa inga leo leo e o atu le luas fulta avale pe ona moli mawina, pe ta ina o le paanga Samuelu na mau atu I le fale e leo leo. Wa tangia mai foi, e wha maonia mai e iai le tasi o taitai o le malo, o lo loto loto iai I le tau pulenga o le os fa inga o le tai au. E nisi o tala, e ui ina ua whaatanga e le whaamsinonga, o na whaamatu ua tule tu siflau o Perkin whiangia I sau vau I ateia. Peita I whaamaunia lava na mōlianga, o le whaia o upu whaalumaluma, po le tau whai, I se vaenga o taitai le vaenga whaupwhai le whaatuatua le tua Samoa o tasi, le fast. O le whaeunga le whaamsina o le fionga la toa ro se la via le pali, ua whaasala I le tina le le tolu masina nofo vaavayai, ua sa tapu na ia toi whaias whaamtalanga whaasoli tu la fono, e pe na whaamaoni ailo na mōlianga o ilunga. I tawol manga o le whaeunga le whaamsino, o whaamawina I fo I whaamaumaunga le whaamsinonga mōlianga o le tina ilunga o na whaila, o le taununga o le le talia ina, o le talo sanga alana loia e ava esel whaasalanga male mōlianga. Peitai, na amana ia le whaamsinonga, le sala tupes fulu afia le tinale ilona nu uifa ala palauli. Ua tu sol tau sanga talu na tau fia le tinaya perikini Samoa, talu le whaatalinga o le whaaiunga le whaamsinonga. O whaamonianga o Samoa mai le malo intia le antoi whaamnatua I le vai asanei. Ina ua whaafou le sui o le malo intia e na te vaia mai lo tātou tunu. Ua mai atali alo ia I nei le fionga I le au malo tuto tasi o Samoa. Le fionga atui mle li whanu wa ale to athala Vili lua tusi tō finga. O Miss Nita, Pusha, o Intia, le sauni ngalo ia il mauto le malo I vailele. O le tofinga fawa Intia, lalai Wellington I New Zealand, ai of sosoania Intia ia Samoa, e au fia ia of sosoani por kalame tawala mai o onga, so I fua malo loina, fo mai fa apitoa motonga fitinga o ngasi atu I Samoa, o mata uputau to mai fa ona po nei le University o Samoa, ma sosoani I le taimi o COVID. Wala talima sfuto sanga talu fa pa angal neia Intia Samoa, mata wala mai ai sosoani e tele pe onta wailunga. Wa maua ai alam tanga luengal soifua malo loina, leisia na fa pa anga mai New Zealand ma ua mai asau niai se malia ngai nganu lue mole lima tausanga. O le Fred Hollows Foundation o New Zealand, ma le malienga, e mata atu nei o lua whelua valu, ma lana ia tautua o le whaititia o awala, e a afia ai fufonga po mata, ma wha le tonu ai le va ai. E le fol nei wha pa anga wala ta ilusu tusanga o ngā lua so tau au, so soani I le fia se fulua wheo tanga te Samoa I lo lato mata. O le sia o ngā wha pa anga lea, iauna ia ai le wha tau o le va ai ma fufonga, a wā o le tele, wa inga mamawa malo o fatasi e taula umalava I le lei o le va ai soifua malo loina mativa fia ai e se sengo tangata tutuso tangata matina e tau tamau ainga taul mangol nei fa moe se fulu fitu tausi soifua na faiala to wa o onga fa apitoa mo mata fa atasi ai male fo mai mata ai o mata faioi uma e ainga I le foi maenga Wasilias fultau sanga malanga mai fo mai mata mai fiti e asia, ma faipol kalame e tau le tausia o fofonga I Samoa. Ai ole moli mau fo ile na, ale whaatonu, ole soifua maloloina ai ono Dr. Halleck I Keroma, wa tele tau sanga, o lanto ngā lue whaatasi malvaenga le ale Fred Hollows Foundation New Zealand,
e una ia le soifua maloloina o fofonga po o mata i lo tātou tunuu. Mai o leisi fo il nā tūlanga o iei nei, ia toe maua nisi tangata po poto whapitoa i le vainga o mata o tātou tangata mani fo mai mata whao popo. O le itulai lima i le wawe awa tai ao leo le a whailo i aile man Samoa ma Argentina. I lan ta alonga lona lua ta amilisanga le ipu lalangi leo lo whaie karani. Wha mawina i lea ta amilisanga ua wha atolu na whailo ia tunu e lua i nei ta amilisanga i tausanga uto nai. Ma ua wha alua na wha atutolo i le man Samoa Argentina. I le la whailo inga le tasiwa i watasi na manu malol man Samoa i e tolu sfulu lima i sfulu malua. Now it's handed back for Lima. Bishop shovels it on again. Into the gap goes Frank Bunce. Here's a chance for Tangaloa. They won't stop him. Timo Tangaloa. Available there now via Bishop. Straight through goes Tangaloa. Tangaloa still going. That is the try that puts Western Samoa into the quarterfinals of the Rugby World Cup. Toi pulu whaatas fo ia tunu e lua le tasiwa i walima. Ma toi pingi ai fo ia le aua le atunu o Argentina I ai tolu sfulu e lua sfulu maleono. Play continues. Liasa Maivao. 10 metres out from the 22. Manu Samoa really starting to crack it on here. Paramore. Junior Paramore. Lau Pepe. George Lau Pepe. Manu Samoa in front. Shemta Tupu's gone up close in the line out. Kellett. The big tester for Chirafo. They're coming on him. Desperation now for Argentina. Behind by one. Loose ball. Paramore. Pat Lamb. Lamb gets it. That should be enough to get Western Samoa into the quarterfinals of the World Cup. Peta ile ipolo langi tasiwa I waivoa. Na fato ama fai ai Argentina, na fato I lalon man Samoa I lea ta amilisanga I ai e tolu sfulu wa sfulu maleono. O le aso atai ao la leo le ato ilo ai atunu e lua. Ile lima ile wawe ao taimi Samoa. O le sila ni alo man Samoa le afatino ina le faa moe moe. Numero tasi le sunga James Lane. Numero lua le sunga se lala le. Tolu Paul alo e mile. Numero faa Brian ala inu ese. Numero lima kapteni fo ilea le sunga Chris Vui. Ya man numero 1 leo le ata alo ile o Theodore McFarlane. Numero 7 Fritz Lee, numero 8 Steven Luatua. Numero 9 Jonathan Taumatini, matato numero 10 lele o Christina Lelifano. Numero 7 le sunga Penle, tu mua manu numero 1 lua, numero 3 Lupano Tuna Seuteni, matato numero 1 Fana Tol Awang, mal 5 tanken pai aua. O tatou wha leo leo, sama malolo, numero suma leono, suma fitu tale faumoina, suma walu mai kola le toa, suma iwa tale ni seu. Ma numero luas hulu le sunga tauren tau fua, luas suma tasi melani matawao. Numero luas suma lua le sunga di Angelo le wila, ma luas suma tonu teni to ala. O ia pani le sta alonga so ai le vai sofou, fa I wai le fitawinga mal au malosi ene langi. Sa ili ai sa wanoa lau man Samoa I le valu au pito I lunga e wha au auar ta amisanga I le masin fau. Lau Samoa Entertainment TV mai a pia, tātou toi whai roi fo I le vai o sa fo.